Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn mơnit anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn Kơpui, kiăng mơđung hăng tơlơi yet lĕ. Biă mă ñu kâo pô ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang ih, grăp mông kiăng pơđĭ. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi gun tăk, mơ̆ng tơlơi rơngit anai ƀu hiam ôh. Đa tơlơi hmâo tŭk drap, tơlơi wă nuam đa, hmâo dua klâo hrơi ôh, kâo hmâo đĭ kâo pô, đa lĕ kâo brơi ƀing mă Sơn, đa Y Thanh, đa lu, ayŏng adơi ta mă Ju đa, hiăp tơbrơi kơ tơlơi pơhing anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tlam anai gơmơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yet lĕ, bruă gui kơ lŏn ala, ană čar kơmar kơ ta. Anŭn yơh lu mơdah grăp hrơi, ană tring ƀuôn sang ta. Ƀu thâo rơngă tah, ta kơ tơña rai kơ mơi. Kơ wơh rai kơ ană ƀuôn sang Dega dŏ anih ataih anai hiư̆m pă kơ bruă anai. Tơdah arăng kiăng kra, truh hrơi mông thun blan, hơget ană ƀuôn sang ta kiăng prăp met. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, plơi pla gơmơi kiăng lĕ thâo brơi ih. Mrô sa ƀơi kiăng ih prăp met kơ tơlơi tơm ih tơña. Kiăng ih prăp met pran jua hmâo tơlơi gum gôp. Kiăng thâo pơkhăp dăng ană ih, thâo pơlir ană ƀuôn sang Dega ta pô. Tơlơi anŭn gơmơi pơtă brơi ih. Ƀu djơ̆ ih prăp met hŏng rơbŏk, ƀôdah tơlŏ, ƀôdah phao kơtuang ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi ih prăp met hăng pran jua, thâo lŏ gŭ dăng ih, thâo pơlir dăng ih, thâo wai lăng dăng ih. Anai yua hơget, anŭn yơh ih ƀuh laih ră anai tơlơi video, ƀơi tlôn anai brơi ih ƀuh klă, Yuan ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Hma ta pô, lŏn ala ta pô, hma ta, dlai ta pô, ngă kơm pluh thun laih. Đa 30 thun, đa 50 thun laih, mơ̆ng ơi yă ta ngă lŏn ala ta pô. Samơ̆ Yuan ñu phrâo nao anai đôč. Ih lăng bruă ñu ngă djơ̆ mơ̆, ƀôr hĭ pih jơlan, ƀu brơi ană ƀuôn sang ta nao mă ôh. Ñu ngă msĕ anai kah, ñu ƀôr lian anai kah. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang ta ƀu năm pơkơdơ̆ng hĭ ñu, sĭ kơ ñu, ñu mă yơh. Anŭn yơh mơneč Yuan pia mưu kế kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng ană ƀuôn sang Dega ta. Ñu čŭk lŏn, ñu pơkeh lian, ñu ƀu lĕ thâo kơ ană ƀuôn sang ôh. Tơdah Yuan ñu, hlâo ñu kiăng ngă ñu brơi thông báo hlâo. Laih ñu pơkă hlâo, ñu tơña pô mă. Ñu khŏm bồi thường yơh, kơ lian anŭn. Hiư̆m pă tơlơi anai, mơi brơi ih lăng biă kơ tơlơi video ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană plơi pla ta hiăp biă. Lĕ tơlơi. Ñu mŭk brơi lŏn pih laih. Ơ yă. Ƀu brơi mơi klang glĕ lĕ lĕ tơ̆ hma kơ klă, klang biă mĭn tơm. Brơi kơ yua dơ̆ng tê. Ơ yă. Anai mơ̆n pă mơi yă. Công ty này đúng là hút máu người thật sự luôn mọi người ơi. Đây là công ty Thaco nha. Đây, công ty Thaco mà. Nó múc đất mấy lần rồi. Bây giờ chỗ rẽ thì múc sâu, sâu lắm. Bây giờ? Tầm mấy mét, 3 mét luôn hả? Đây. Tơlơi anai yơh, mơi brơi ih kiăng ih hmâo pran jua, tơlơi pơgop pơlir pơru dăng ih ană tring ƀuôn sang ah. Tơlơi lian mơkŏn lĕ ñu ƀôr, kơ biă đĕč djơ̆ lian arăng weh, ñu hmâo ñu ƀôr kơlăm tăm yơh. Yua hơget lĕ ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn yơh, kiăng ană ƀuôn sang ta ƀu dưi lŏm ƀu dưi pơkơdơ̆ng hĭ ñu, ñu samơ̆ lŏn ană ƀuôn sang ta, mơneč ñu laih. Ƀu tơdah ñu lĕ bồi thường prăk, prăk ñu ƀu năm bồi thường ôh. Yua hơget lĕ, ñu thâo kơ ană ƀuôn sang ta ƀu ư ôh, prăk ñu bồi thường, ƀuh ñu pơngă mơ̆n. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ană tring ƀuôn sang Dega. Ih lu ih lĕ ană ƀuôn sang hmâo tơlơi rơngai laih. Ƀing hlơi mă bruă asâo Yuan. Mơak laih lŏn čar Việt Nam, pă či nao nao, pă či dŏ dŏ, či mơñum pai mơñum, či ƀơ̆ng ƀơ̆ng, pă či hyu hyu tự do. Anŭn yơh tơlơi tự do anai ih ƀuh yơh, tơlơi video gơmơi mơdah anai ayŏng adơi ƀuôn sang, hiư̆m pă tơlơi tự do ih lĕ. Hlơi pô ngă bruă asâo Yuan anai ih ƀuh yơh. Lŏn ala amĭ ih arăng mă, hma pơdai ama ih arăng čong. Lŏn dlai. Mơ̆ ană ih arăng čŏk. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ih, ih ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi kiăng klah čun brơi kơ sem abih bang bruă ih ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă mơneč mơak mơ̆ ih ƀuh. Hiư̆m pă, či ƀai tự do, či ƀai tơlơi phát triển, či ƀai đĭ piar ană ƀuôn sang. Ƀing ih lĕ Yuan tơpă, ƀing ih lĕ Yuan hiam thâo wai lăng. Anŭn ih lăng anai, lŏn pơkŏn lĕ ñu ƀôr biă đôč djơ̆ ƀơi lŏn weh tơ pơhma ñu ƀôr kơlăm tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Hlơi kỳ thị anai, hlơi phân biệt anai, hlơi chia rẽ anai. Ih ƀuh. Tơdah kâo mơi đuaĭ pơ rơngiao tơ ih lĕ kâo mơi chia rẽ, phá hoại chính sách. Chia rẽ đất nước, chia rẽ đoàn kết ih lĕ. Samơ̆ anŭn hlơi čar anai, yua ană ƀôn sang anŭn čŏk lŏn pơsă ñu. Ih lăng yơh, mơi brơi ih ƀuh, mĕt wa, ană tring ƀôn sang. Đất chỗ này là nó múc đi hết rồi, không có đất để mà lấp lại nữa mọi người ơi. Xem đi mọi người ơi, chia sẻ thật mạnh vô nha. Giật cái phá nha. Thật là mệt mỏi. Ngày nào ra cũng phát trực tiếp. Nó tưởng người dân thích phát trực tiếp lắm sao? Người ta cũng mệt mỏi lắm mọi người ơi. Ngày nào ra đấy là cứ cầm điện thoại là phát trực tiếp. Năm ană ƀôn sang thâo djơ̆ djă lĕ teh kông nong nao mŭt pơ lăm. Đó, chúng ta đó. Mai lấp lại đấy mọi người, mai mà lấp lại là nó, cái gì ta, đất nó hốt đi hết rồi, không còn đất để mà lấp lại nữa. Đây này. Rai lĕ mĕt wa, ñu ngă ană ƀôn sang Dega ta. Hiư̆m pă lĕ, ta hmâo tơlơi mơak mơ̆. Anŭn ih ƀuh yơh. Rai đăm brơi, blan đăm dih. Ƀuh yơh. Mơak yơh hơdip hăng Yuan ih lĕ ayŏng adơi plơi pla. Ih ƀuh yơh ñu ngă ană ƀôn sang Dega ta rai. Ngă hma čŏk hma mơ̆. Hma ta hơdăp ñu ƀu hmâo bồi thường hiư̆m pă ñu čŏk lŏn. Hiư̆m thâo prăk mă, hiư̆m thâo rŭk nao ri lan. Chia sẻ thật mạnh vô để người ta thấy. Kơ lian hma kơ hiư̆m lĕ čŏk kuih thâo nao rô dơ̆ng. Lĕ yơh. Lŏn brơi kơ čŏk brơi pơ̆t pơnăt kol mă, ñu kuai pih hĭ lŏn nao lian ñu kol yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh lĕ anai lĕ. Mọi người ơi, chia sẻ thật mạnh vô nha. Anŭn yơh tơlơi ƀôn sang. Tơlơi rơngot kơ ană tring čar. Cái này là không phải dân ác đâu. Dân là rất hiền luôn á. Không phải lúc nào dân cũng thích phát trực tiếp, thích kiếm chuyện, mà cái này là công ty nó kiếm chuyện nhé mọi người. Công ty rất như lệ này. Ñu ya. Miko Hako, công ty Hako này, công ty Hako, làm Hako cái này rất là như ngạ. Từ lúc chưa có công ty luôn á. Công ty này lúc đầu là mình tóm tắt cho mọi người hiểu nha. Lúc đầu là trồng cao su của Hoàng Anh, nhưng giờ Hoàng Anh giao cho Thaco rồi bán cho Thaco, giờ Thaco nó trồng gì ta? Trồng cỏ nuôi bò. Không phải là cao su nữa, rừng nó phá hết rồi, không còn một chút rừng nào hết luôn. Nói đúng sự thật nha. Hoàng Anh soi yang phă lŏn lăt čar dăp ngư yang kơ ƀôn sang. Jao công ty Thaco. Thaco anai lĕ công ty kơ ñu mơ̆n. Ở cái móc này cháu. Cái móc á. Kâo pŏk kơ kiăng mĕt wa. Dạ chị. Bữa nay công ty ác lắm chị ơi. Anai lĕ ngă anai čar kơ mă ayŏng adơi. Ih ƀuh yơh anai. Ơ ană tring ƀôn sang, ih dŏ anih čar tring mă tai, laih dơ̆ng ih ƀuh laih, ih ƀuh pơ anih lŏn čar Việt Nam, ih ƀuh klă laih. Kring, anai anih lŏn anih čar kơ mă ta pô, lŏn ala ta pô, Yuan ngă anai mơak ôh, pran jua ih. Laih anŭn mơi brơi ih sem lăng lơ video kơ mơi hmâo rup, hmâo video. Chỗ đường vô là múc sâu lắm mọi người, 3 mét. Ngă kơ ană ƀôn sang. Chỗ này gần đỡ này. Ia hlâo. Một chút. Anŭn ƀơi anih ia hlâo anai yua hơget, biă mă đưm đă ră hlâo kiăng tui ñu lĕ ñu họp ană ƀôn sang công ty ƀơi ngă lĕ pă čư̆, ƀôdah pă pă ñu, pŭk lŏn ñu blơi, ƀôdah lŏn nhà nước. Ñu ngă anih tui hmâo liên quan, hmâo prai lŏn ala ană ƀôn sang. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă lĕ, tui ñu thực hiện kơ bruă kơ chính sách kơ ñu. Cam kết đúng không? Ƀu hmâo ôh. Họ đào mương kiểu này không có đường đi vô đấy thì chơi xấu quá. Đúng rồi anh. Làm gì có đường nữa. Mấy lần nữa. Giờ chắc lần thứ sáu rồi. Năm tŭ hăng anai laih, tơlơi ñu lŏm, lŏm tơ, lŏm tơ, ană ƀôn sang, năm năm tah. Anŭn mĕt wa. Pap ñai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Mơsĕ anŭn yơh kơ mơi, tơlơi yet lĕ anai, công ty Thaco ñu yơh anai. Chia sẻ nhá. Prai hma ană ƀôn sang, kuai luh kiăng ană ƀôn sang lui hma anŭn lĕ. Công ty gì mà đi phá đường này của người ta vậy? Và chả biết nữa anh, công ty này là công ty Thaco. Đây, công ty Thaco này. Công ty trồng cỏ nuôi bò. Trồng cỏ nuôi bò xong mà nó prai lŏn, čan čar kơmar ta. Ibu ya. Quá ác luôn á. Năm tŭ hăng anai laih mĕt wa. Mơsĕ anŭn, mĕt wa ah, ană tring plơi pla, mơi khăp ing hăng tơlơi pơdah. Đi nước khác chắc cũng bắt anh ơi. Mơi mơđung. Tơlơi yet lĕ anai. Với lại dân nghèo không có tiền mua máy bay, vé máy bay luôn á. Ană ƀôn sang Dega tơlơi sơ̆ đuaĭ ƀu thâo ngă ôh. Lĕ đuaĭ dơ̆ng, hmâo lian, lĕ ngă hma dơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi hơdip ñu čŏk hma. Ƀu yơh. Nói thật là dân hiền lắm mọi người ơi. Ƀu kơ ñu tŭ juă, quá hiền luôn á. Găn hĭ pih pang. Làm mất kiểu này mà người dân vẫn bình thường. Ƀu yơh. Vẫn không có đánh đập, vẫn không có gì hết, vẫn không có phá công ty gì hết. Ƀu yơh. Ơ, lŏn ruă wĭt lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ing hŏ, mơ̆ng mơnit mông ƀơi mơdah dơ̆ng tơlơi Jrai New Free khăp hơmâo, kơ ƀôn sang sem lăng.